schedule lapen autonomous state aputha kaching ki chethan kai som khaksi pining we le thotan litum Ekhei lapen Khei alam kaching ki chethan ponje hanse ingdeng pharo plira troxike bai si labang so ching ki chethan pon talk show long litum kaching honai asar APHLC tirik dia mai thu Khei sar jai kathar alam ikhan rar theng pachini la Kardong. lapen nelimen bang le depend from pik ado ita chini ta haji ase pining me elitum ga chethan ponji abang ke normal litum la se chethan pon bom lo Ekhei mate Khei alam apu tha elitum ka chini ya kenan so kopi athema pulote elitum jasemet non ke north east hawar punan ko north east India hawar elitum kaprek inglong Ekhei inglong aso Ekhei do la sihala kaprek inglong aso Ekhei tumpen elitum akache prek mate hala tum komara tumma lapen elitum komara tumma lapen inglong aso pena kaprek ladak akaprek Ekhei tumta ladak kedo latung konak pen sikewan ma upir tumma hala tumpen elitum cingbar bema lahai alam ilitum chininete da porsi ilitum emethang Ekhei ke lapuson itu majutang lapuson itu akalca mate anekcar lapuson aot adur lapuson hala tumpen kaceprek lapuson ku ilitum cichinine porsi emethang Ekhei aphan kapaching thur mate kapaprang ponje phan akamatha pena kaprek hala bikok sili tumabang akaprek anat kidun mate kachingui dun lapuson nonopor nang dopiglo lasi laso kisum mate kopia posi laso nang keman ma laso lam kachini je phansi pining weta nilitum labang so atok so mate lasom dengta uthot chingki chethan kon thupo pining we nilitum itu masa pen bang ini sila bang solam the chingki chethan kon pom lasi non mat ilitum ladakar biang longar lo mate di mahasawar lo weskar biang longar lo akaprek inglong aswa Ekhei tumdo hapu pen langnam lo plotante jaintia khasi garo satum hapudo lapen akaprek sakacep tuntado lapen langlu tundo lapen lapuan athu nagalen kedai plote aunaga tundo rengmanaga tundo angamia tundo lotha tundo sema tundo karbia tundo lapen garo satuntado dimasa tundo lasi non aprensi alam thebangke sarphan ka pathan pon gang tum alam thebangke naga non ilitum udamanang benangan ilitum khayambong karbia atum udam deranan karbia khayambong lapuson alam kaning je tum ta dokok titi laso naga tum silong lenang cerai lamlo lasi naga si morni si ke dakan ang chodepo pulason kaning je tum ta dokok titi ini tu mat hadam lo plotante la solam the kaning je bang ge chokchi usi mat hadam seta la som ye ning je no lo puyong si hala komat ma kaning je bang phuphan men pudun lo plotante khamkhe dun lo plotante e phansi akahe no punamot haji mate aning sinang oiji la si la son kupye porsi kamathala Oh. Lason kamatha ke ilitum Khei alam kachini ne apot Khei munit Ekhei kachini ne apot da Brahmina tumalam si toklo
Brahmin na tungke prangmen ta latung aok avi kaci preserve dia pan mane Brahmin avi det kaci pe do chot dia pan latung bor ipik walam dak tok early times preserved with great and unremitting care the purity of their race mane pure lagi mane interior ko bang takali pure mane khatang nahi bamun avi det nahi akaprek avi pachi ju duno aju pe duno nang ni ulok sehala tum kabori Ekhei chỉ đối với đi Ekhei je do ni son na taxi Israel tum tala po hello Ekhei je do ni avi asap ta bang avi panggui du nang ni lasi bang Ekhei pen je pangri nang ni pu alam tepik je pangri dia ta tum ta ahudi si Israel tum ta bang Ekhei arlo so pinso toma je pangri toma chiti lak lo samda tu lage buronji lo purki molong ke tok do ante itu Ekhei Ekhei ke che pedo pe meji pulote abrange Khei ko bang chinina la ai monita Khei do monit tu Ekhei do la posi monit abang putin Ekhei tum ta ka che pa prang ka che pi the ya phan lok Singapore i kadewita la pen Ekhei tin da arnam bu the chikrong itu karbi tom da arnam bu the chikrong bamun dum der le arnam ko chikrong ali eston bang ke hala le son ka prek lo ke ka che ni da na ya bang ke Ekhei pu chi ni ne te amunit aphan bahala bang so Ekhei aphan kapi meji la pen kapa prang ponji aphan da kam kem dekhi lagi lasi hala itu geografi ka por helo geografi por helo buronji por helo itu Assamese pen bhu mane prithvi gul mane ghoronia aprang sier ni master la helana than aprang si chot kali rui bakala sina than le introduction definition define at nahi la pen economics ka por hi hota what is economics usi professor dum nang than le ke chengar ni pen ke la hello Ricardian theory of economics a Ricardian theory of money puganang thanti ke cheng pe namadle la ke Malthus theory of population puganang thanti ko pusga chini dam po Malthus Ricardian pe ni alam ko be chini dam po a economics alam chini ne le son da taxi itum munit Ekhei ka chepe job ji la pen aprang ke ponji pulotan te la ke Ekhei bang ko pilo la bang chini det na la la si non ni litum kaningi anke non matte karbiatum ba itum riso o karjang to ambong ta interesting gali de jimini non matte athela iwe lame karsik lam pinna ka pojo interesting gali de ji non ke chen ko ke seta nang ma thadun bom lo te chini po lagi interesting pi kalam lo pu chini po kenang sot alam lo pu chini po lagi mane ining dak alam lo lagi pu si chini po par ke alam the chini dam lo te la si Khei alam ke chini ji pu lo te non itum karbi ke kopya Khei lo lagi chini na la pir the ke karbi pu de le Ekhei gali do olang la pen itum ta aro do olang itum ason thak do olang hala tum kopia Khei la hale itum chini nai
ยงสิละจินี่เนเตละอารหิจันสิเชบองวะเรปุทางเบอาออกวิเกจัดเวลอารจับลาบังเกอาเทงปีฮะอาเทงริเกสิเวเสตาลาโรตุสิเชบองวะเรปุปันเกอันเกลาปุปุเลเตอาเทงปีตะไคเทเทโลลาเกisi kacar deptot ansi arwah tak kikrai ko. Lasi non Khei ke son plido pulau pertia tak non amat ke ipu. Anthropology kitab long laben sociology kitab long dalam salam tok. Anthropology kitab long anthropo logos anthropology anthropo puge munit pulau logi puge kacing ki monit alam kacing ki apa sih anthropology tu monit alam kacing ki la monit alam kacing ki subject ke nang itu mata lang nam tha Bengali tum ong nei le kapore la tum pore nei le la college university long ta la tum le subject la en nei le athe mahala tum ke kamatha parsik dam the ko hala tum mangge ke thek ta ko pe bose ke thek ma athema latung British atung long ka che pudu latung prap nei le pa prang nei le aprang ho lamasi latung thek dun u nasi pir the tha Ekhei ke son plido pulo Mongolian Ekhei Aryan Ekhei Negro Ekhei la pen Caucasian Ekhei son plido la son plido mong non itum pi hek pen lang dam ten te itung karbi itung kopia Khei long lo ke podul first itung e karbi lo karbi det pen aro the buchak dam thulo te tibeto borman pulo tibeto borman det pen anke itung tibeto borman det ke anke mongolian Ekhei lo itung ge leda la mongolian pen mongolian da Ekhei do pik la aro do pik la mongolian da Nanti la Mongolian na tumangkong, Tibeto Burma na tumangkong, Ekhei ko mat lo, lata aku alam tidur tulang. Lalu non ke nililan sini ya corno nang li aku arvin tuta. Misalnya sir, solam thela. Mongolian Ekhei tum, da India long kanon dulu, North East ahawar semet gitu, la pen ilitung rata pan kapacini ke joy keji pan si example son lo kacing lit RJ kacing lit ame kacing lit anukan kacing lit pulutan te ladak jasemet pirthe dangalo kunanan update pen si ilitung Mongolian atum Ekhei kedo lapen Mongolian kali area atum non dak jasemet India long ke area atum do ulo latung kunat pen sige bang lapen non amat India pen ka prek andiat latung kodak dak adim sige do lapen North East hawar non Karbi Anglong ar lo bithe Assam bithe ta area na khai tum do pik lapen Negro tum ta do ta hai la si itung kapang theke joy kg pulotan te Ekhei ga chipang theki pulotan te non ladak Karbi Anglong mate Assam mate Nagaland North East hawa lapena ka pregan along ko puson ko maratum si Mongolian lo lapen ko maratum si Aryan lo ke tham joy keji blote ko pulo neli ga chini ke Mongolian atum ke abang FP lok hoi ando lok pikali seta lok u itu lapen abang FP ke lok le teman ke o FP lain hala ki ik ke do ti bang la ke bang dak kitab long la tai sia kitab long do hala di kacari pu long la pen Assam history long da la ke tok do la ke ilitom phan ARJ nang ke lar dia phan si la Songkor dep atum si Karbi atum phan dum arlo so atum phan pachepang riveret posible la pen dum apinso tumhan pachepang riveret hala abang RJ are gapi igya pan lapen RJ ke largia pan prek ji pan gape prek ya pan lasi prek aku ke ilitung ebang lok plan hyun pipa lapen ebang lok plan ake lok lapen
FP lah hello. La FP la pen anukan bangke la ke ding OE ing chim chik anukan bangke. Ing chim OE ler hap takali. Ler hap kanjang ya kali la bang anukan bangke. La pen make bangke TOE big big takali anta. TOE sita hala Tibet potong bangke hala tombangke make bang dimucok hala tombangke. Jadi itu dia Tibet tu Burma, pematiti. Burma pen Tibet la angbong puyo. Tibet asor la pen Burma asor la angbong. Itu mabangke. Itu dak North East ke do a tribe atum ke ilitum kacini ne pasi they are also tribal. Pupuhe itum tribal pupu lage. Kacini ne pasi ilitum laga ningjik. Tribal puke munit Ekhei abi. Ante itu mabangke la enukan hello ke celang ni la pen eke ceng bang ing tui hoi hoi la hello la pen ke ing mum mabangke do o e la ke amum ke do o atum ke la leson ka prek lo non pi ka ching voi do ko se amum do o ti kilo aja atum bangke la pen ame ka bangke itu ame ka bangke aki ik la bangke loku gali itu mangke ik ta ik sip khangya gali la ta ik pik gali sada aki ring ta kalian ta ring ame ka bang lage neli ka chinia tengan te dum tum si ame ring ma ke tu itu man non itu North East ana tuan ke Mongolian Khei sai silo po aki ong ke la si naga penta itu ke chinglit lo mizo penta chinglit lo la pen riang atu menta chinglit lo ko borok atau menda cinglit lo di masa atau menda cinglit lo boro atau menda cinglit lo garo atau menda cinglit lo lapen ke khasi atau menda cinglit lo dak abang khasi atau mabang ke sita Mongolian lo sita hala tu mangke Austro Mongolian wala tu mangke Austro Asiatic wala hala tu mangke Asia ke adet lapuan lo hala map long lang lo te thek long po Australia ke hapua bear lo la so ang bom puda Australia ta do che la pen pu Asia ta do che la so ang bom ke do a Mongolia na to mabang pu kasia do mangke la si Austro Asiatic wala to man angi pu ili to mangke la ke Tibeto Burman pula la si non rengma naga to men Cicini ne pin lo ten rengma mara karbi mai tum cipu thega da tiga di men theklok lo ten ejak pe si citin kogi naga to men da ejak pe si citin kogi bolo to men da ejak pe si citin kogi itu la pu ye athema itu Mongolian Ekhei sai si la pen ahom to da Mongolian Ekhei mo te ahom to bangke la to bang ta sita la tum da shan Ekhei lo ha Yunnan province China Yunnan province anatu Yunnan pu adet so China adet halap pu anatu pensi la ahom dengan kewan la tum da Mongolian Ekhei ahom pu to bangke ohomia pu bang kali lata ohomia pu kadowi ohomia matle Mongolian kali sita Assamese to bangke lage Mongolian kali sai selo Assamese to bangke la tum bangke Aryan sai selo Assamese to bangke Ohomia ke ake onge Mongolian lo setelah Ohomia lo Negro Khei da do cek da ke hala du matu nomor sudro mani ni tu labang klarda pen than pon po cholo sa non Indian bong alam itu cethanam nan area na khay tum si jasemet non India long bangke rule de asal lo itu kacari la alang itu si cari je halat tum kopi ma aning ke hang la soteng si India bangke ilitum anta kidunang lo mangke ke kroy dunang lo la si alang itu kopi porsi la son unde non ilitum Mongolia na khai ta India long topik la pen akaprek negro khai tum tado la si ilitum jasemet non-normatif kacinidam ke itu tribal atau ukok gitu loh. Sita Mongolia itu, lapen ini tum Karbi itu sita, ini tum la solam mat harun de,
hala area na khaya tumabangke ame thang aphan chema thapik lapen akhai jingon pik lapen akhai aphan che klem pik lapen katari mate ka research akam anta ame thang khaya aphan chepat he pik lapen klem ta klem pik lapen ketok kelang anta lo ketok kitap ketok lapu anda klem pik lapen hala tum ame thang men ka chepat he ji aphan ame thang khai ka chepat he ji aphan kadu kawe ili tuma phan kadu kawe phan ta nang than pon pe ni tum song se klem bom lo ko bangke ili tum nang than the la sojo ili tum da semet kar bi tum bangke jatta chini dunde hala tum kupi ma ki pudam kupi pon se amen ke tok ma kupi pon se amen ki ir pon ma ami thang amen chi ir ko isilam arjo vidyapit punon arjo samas punon lason rakha se arjo college punon arjo mane arian lage lasi arian college arian vidyapit lason si dolo sita hala ku piman se ki pudama ili tum jasemet karbi tum punon naga tum punon khasi tum punon ba missing tiwa tum sita lasolam bange mathadunde hal tum yong si komane college nai pulo mane sanskrit class nang bilo pulo tante hala dakta joy kelo pulo tante ki dunlo apen a college building में सेनो पते की दुनलो सेता हाला कुपी भंसी की पुडामा लाबांग मा थादुंदे सेता लापु इली तुंबांग के एमे थांग अमेन पेन थांग दा चिबी बेलान थांग दा चि रिसोर्स सेलान पुलोतांते हाला किलुदुन आर्जो कॉलेज आर्जो कंप्यूटर हाला तुम का चि क्लेम अलो इली तुमता चि क्लेम दुन नंजी jom sili tum ta chiklem dun ji prote ko puson pen lo ka chiklem dun ko la solam a hobalam lo nilita pan undam o eji kaning je phandam un eji setala arjo bidapit ko bang non nang li pulo la da nilining chima tha thu lo ilitum amrikarbi amuni da tum nine parokriser kebra trokebra near keb trokebra sir keb malom anta arjo bidapit alom mongolian akhei hala serge mongolian buda pupelo tribal atom bhanada lo papor hedun longli non a physical long ilitum in resort terona mata kidun longli abang lo mata alang li dun bor ide la hello alam ke do bangke lasi kopia ponma athema arjo tungke halatum intui pik pusika si pulo ako itung mongolian atum bange itungnya mongolian akhei lo itung ta intui pik pusi chini ne de taman halatum kam tui si kam tui lo pa hok tinun ko arjo atum bange langnam ete kam tui galilo ilitum arum si kido tulo athema ilitum akhei china atum Japan itu kela India kedua arjo tu apar susilo kang tui, bang intui lo aprang lihat lo halatum mangkit lasi ilitum halatum kang tui buat si puamat ili ta kang tui putinun ko emetang cici ni ne dia ko lahir lo mo pen puam emetang cici ni na lang ko alam kedua ilo lasi non ke itum si emetang Cipi emetang aphan cipang tui nani pulote da kita belum ta itu bolo importance of self esteem emetang itu ta intui wing akhei bukace chini la bangke lam arsik jitlo la bangke lam hetan kusi bangke thek atum an ke chini lo itum ka chini ne potsi gosami itu bang intui opposite tin lo di gosami pulat intui opposite tin lo bamun lage bhari bamun intui opo abinnom gala bamun atum gosami itu mange kheti ke claim la pen chainom ki vi itu mala to mange lasi goswami pulo go puge chainom pula swami puge ke chainom ki via bang pulo ke lang bang pulo yo kapang reng bang pulo lasi son taksi itumta
kace cini ne penajok si ilitum tek tedet lo non ilitum lang na peta North East India ke do an bang hapu ke Arjo Bhotto pada college do Arjo Vidapit dulu Arjo komputer dulu Arjo saya sila ame thanga khayalam school tame jak tame itu Mongolia na tungge cicini ne dia ama mata the Mongolian pu itu ma college tibira Ekhei itu eman Jepang tu inang pura cuma tadi amane self esteem pu Ingraji pen self pu emetang pula esteem pu aman ke cipi pula la self esteem emetang aman ke cipi abang itu tekelan itu dak North East India ke do a Mongolian ke abang ke lahir dah sinon college tak biji school tak biji jab tak biji emetang Jepang tu inang pula te non Mongolian a college binang po Mongolian a school binang po Mongolian a computer binang po lahelo itu ngeklaim nahi ke lahelo si ilitum emetang Khei mate Khei polam cini ne de aposi ilitum matha dun de halada kupia phansi jasemet lam pulotante lapen amen kiir pulotante la solam the ko na pensi ke bang ma hala bangke kama khadam ke akenang so non Arjo Vidyapit pu pen ilitum chethan lo lapen Arjo college pu ilitum chethan lo Arjo ke kupia phan lo ke kudam halada Arjo college ung si dun lo amen chethan dun lo exam ta pi dun lo pass lo nang pas era pita hala ko pimansi kudama bola bange ma tharam de hala chini na chini chuthe la sona tunta dola kopia thema polote itum jasemet inglong aso mate Mongolia na khai tum bangke la bangke Qatar lip dam bangke selen hui la pen aning hang he da thiti sitala inding ke hang bangke akenang so non ili tum jasemet karbi alam na sika chinki posit karbi walam se pudam nang kok kono na manke nong we alam manke lasi ili tum ta kachini ya tenan sorlo karbi yang longar lo ta non bangke angtan pen ke bang tum Mongolian kaliya tum ta dopi lo lapen Mongolian tum si dake ke ong lo North East hawar lo tante Apran na dala ke Mongolian na tumadim lo Mongolian na tum dead lo lasi no na mata kachini ne tum si playing serlang udang lo lo tante 96% tum ke la sola mang chini ne la non muni la tum hapu pen wang lo la tum ta daksi nang do lo kam nang claim lo beha be par nang claim lo la daksi boreng nang claim lo daksi long leta nang namot munit lo ke la pon se mathadam chot hala tum pen itum chinghon ho hala somne ching kimesen pu kama thadam pen si dora bom lo sitahula banga khaya tum bangke ame tha aphana kachima tha bangke ili pene ching kiboy ili pene dora pet sitame hala tum bangke chima tha pon bom la pen chiklem pon bom ili tum bang ma tha thede la ma tha thede ra joine ili tum bangke don anda kachini ne bangke nang do bom lapen apran ke chini ne lo sita non chini pon bom nang ko la puda mathadam de ra jok aphiong chini ne chho masong si itum bangke do kok lo lapen kachini chi aphan a interest da chipi pede lo non mopen dai le to ke cheng men dala solam se than pon lo ili tum Mongolian hi janang bom ili tum chini ne lata Mongolian lo neta Mongolian lo naga ta Mongolian lo karbi ta Mongolian lo kuki ta Mongolian lo dimasa ta Mongolian lo maratum ta Mongolian lo lapen garo tum ta Mongolian lo khasi tum ta Mongolian lo la solam itu chini ne da porsi ahut pen ahut akhai kapre ka tu mate ke lam nang kar ko tu pen itum hijan mate Mongolian hijanang bong ning isi kapat do dedet je phan
la puson ke claim titi la pen ahut pen ilitum Mongolia na khayang bong char tu titi tado la solam ahok pusi pudam ni kanan la tiga ahok alam ilitum la non dah hadi mo pen nang li pulo naga tum nang chudet po dengan didi Bomali tu nang tu lo po bang bupi la tum dak la si su se lo dak la isi susi naga tu ne ong nei sita suri ke paksi do iban la na doma bema voters ke ave kon voters ke ave bang hala puge itum la pu an bang kang tak lo haurang khat ke non bomali tu pan kape FLA ta kape hai dia pan lok si bang delimitation commission along anta bomali tu majak kong do dam det si delimitation commission tu ta bomali tu aning ke hang ateng ben si pape claim dia constituency ke plak anta FLA constituency ke plak anta ke kan ha jong ke ha ko nat lo ne ke pon lo son vi le ke plak nang ji ke amri pen rong khang ke plak nang ji ke wothar lang so pen ha kan duli chitim plak la se achitim ti ke plak nang ji age non ke plak tho bang ke ha ko pumayong te hala o guri na tu pen ha pupol ha amre aku nat lo ne yo ki bida pi ke la duaram la adum bethe wothar lang so la pen ke Keroni bethe ke bang Khei si ke ong lo por Bengali pen Bihari si ke ong lo la si Bihari pan MLA pa pe hai nang pa ni bang claim lo alang litung pudun det lo ki ong po si alang litung hala election commission hanta alam pa pe kroi det lo bang ke naga claim ke la khasi dum na claim kli garo dum na claim kli Rema dum da claim kli lason mene kuki dum da claim kli dimasa dum da claim kli langlu dum da claim kli seta itum bagi ki putu ke cuma nang chodet po naga nang chodet po si pu hala bang Bihari ben Bengali nang chodet po bang ke imek ta se chadam di tum ke abinam ke isona bang ke Ekhei alam ka si sini ne po hala Bengali Bihari si ametha Khei bu si tin la pu ye se RJ ke singlit le pin lo andala tu kar biar je pen Bengali RJ ko na lo singlit kar biar je pen Bihari RJ na lo singlit se ta hala si Ekhei ko je tin tu aja ha tum ke la pula ya la ke itu la si ke thana bang ta ve po to hai le ili kar bi tu male non ke ji punang kok lo se ta ke thano ta la ke ninje po nang kok lo la ke itu la ke chini nang po lai lo kenan so la mang ke la lo ilitum la son lo tamo son ji tamo wala mang ke kali lo seta ilitum inglong aso hi janang bo mate Mongolia na khai hi janang bo ilitum kache bohom mate kache pithi itum kache dan kachar bo ke andeng ilitum che thek longan lo ilitum lang alam nang se thana ni pulote 2003 pen ke jok ta ten ni lang la ke non heralam la posi kuki pen kar bicar bolo kuki ke komalo kar bi komalo hala ta Mongolian itum da Mongolian budam lo te non ka chini ki jo ke tribal kusi budam inglo ma so ni janang bosi chepit chilo kar bi ta chilo lo kuki ta chilo lo lada ili tum yong se chini posante Ekhei hijan hemisian mong se ka chepati lo lake itum Ekhei polam the ka chini ne polo lapen lasona kasi di masa pen ta che bohong lo chepati lo charu lo naga pen hodom dak pen che bohong ti lo chomang pen che bohong ti lo kapre chomang pen mar pen di masa ta che bohong ti naga pen di masa ta che bohong ti lasi emithanga Khei tum yong si la solam kama thadam a interest chipi pe mate kama thadam yong si par sik se pulotante non mata la pen non ke wan jilanta la son na kapachar ho ji phan ban ke
nang ke claim bang ke do bom ji la pen non anda do bom la ladak itum emit hanga khailo pura che ma tha he pulo tante itu majara ke mang ta non bang ke ilitum tribal area pasita ilitum karbia tum derta minority si dam bom lo la pen la bang so a minority nang kapin chong ji phansi halak ke be ke che khai tum bang ke nang ka bor I bang ke do bom ti la sila dak itu emit hanga khai kupima la bang ke aka cicini bang ke kenang so nomo pen itu che than lo karbiang lo ngar lo itu amen ma nang kok po non tribal mate ke che so tum dak karbiang lo tribal area lo jasemet inglong so tum phansi ka banong lo sitala dak ke che so bengulia tum loksi hala tum lak isira chitim bak do lapen bihari tumta lak isile kaido sita hala ili tumin ining ke sudam ke naga tumha hatum suri kepta we lapen a voters ta amen na se thaptum long le tum si ke ongla 60-70% ke la pundo kok chot a voters long amen na pa se thaptum long le hala tumhan si tumma ke ning ke soda lapen ha khasi tum jentia tu karbiang long lo kan lo do la tu kedo la tu ong nai lo suri pho hala tum han si tu man nang chodet po pui tum kaning je sita ki che so nang chodet po pui tum ning je da ko pi ba thema polo tante itum khai polam chini ne da la pen e det chung si do nang ji polo tante amun nit ke kedo ke nang sot khai ke kedo ke nang sot itum lada karbiang lo adet do kong lo a karbi tu mate a tribal tum ke dak a ve chudet ban ke che so ong na ko te la ke karbi adet ke kali det tu na se apor ba nom do lo ki jut si sar ka paklar ji dolang lo tante phong apor pitulo so ki itum pining le harman ban ke kan ton ko ili tum ne kape be clear kang tum kape klar kang tum la hela tribal ko ili tum hanang ku bom titi ke chia tum ili tum han tribal ko nang ku tum o sita itu man schedule tribe ko nang ku tum ti ke pre ke pilo ko pia porlo tribal bulo te la ke sa urtur backward la tum ke ni si do tek te monet Ekhei da chi ni ne kwa do man jin pung ja prung jam la tum ke ni si pet do tek te long vet do tek te la tum ke a tribe ke pe pre kwa ti ti la ke son ke pu ke pe pre kwa ti ti pu la son tu la posi tribal bulo te la ke in day walk alam in day walk Ekhei sita schedule tribe ko hala tum nang puing tum te pe porlo tribal ko nang puing tum schedule tribe ko nang puing tum te ko pe porlo schedule tribe ko te tribe ke di anthropological alarm la ke tribe ko te la ke munit Ekhei an ke tribe ke do nang ko la ke munit Ekhei la Ekhei solo tribe ke an la schedule ko te la ke alo hala aron pen kaselam aron pen ke rai Ekhei upina las ili tumban aron ben nang rai ing tum ti itumban nang rai ing tum ti las hala so aron da pa videt nang ipu hala to ninga las ituman schedule tribe punang puing tum ti sita tribal ko nang puing tum itumban ya amat itumbang da lata cicini ne tribal pucahan yo tribal pulo te ka therak me me batai sine liga ha Delhi ke therak nun sob lo Oisen ne la sohot Amerika pendadu munit tu la pengi nut police governor ho police officer lo pran nge governor si man lo alang li wang lo lam na than la som lo ti le try bill lo le pu ani mane kapang day ban si pule he la som lo ti le try bill lo le pu amu ke wang we lo le po pan se ba ku dam lo ai ne li ga dak si do ne li ga phi na tu si do
nili bang tribal bukan cini ne je mende setan nili cini dia pon nili bang amini alam the bang cini dun pon nili bang terak pun lah abinong ke lasan lah de non itu me people of tribal bukan la Asia tribal Naga tribe pen Ekhei lo Mongolian lo seta Karbia tribe doing tumti di Karbia tu bong dah Amerika bi patung panggil nang doram ing tumti lo boleh lanjut terkali lah pun nanti rongkang pen pu lumbajong ada tu tak doram ing tumti rongkang pen Amerika doing tumti rongkang pen Jintong dah doing tumti lah po alo aja plan lah pen itu cot kali halam BAT BAT mar patung dalu halam tu dah is ejak vet amunisi alam da is on vet tak sikaning je lanta prek pik uze tipu non cookie tu dongel apenda ala cookie puta je tonte kong sai pe tu da je tonte la hala tu da lage nero tribalism pula lage la so nero mane buan pacingkin tu pikangyang kace prek ta pope the tu pikangyang hemi hum vera munisi la boye la hello la si la so lambang elitum chini nai la si nelike nige tribal pokada chi pupe hai ne kada pula ne aime kar nige karbila la pen nige mongolian na khailo pusi nil kada chi pu la hello la si la so lambang si ni kapachini gantum tribe puke tribal puke la ke adjective la ke gun bujua hobdo bo asamis pen je agun si ke than la bang ke Chorolo sar pining we bang ke apor ding hoilo la se la solam the bang ke non la elitum ka chiki elam the bang ke nang litum nang kar judu na tum sita la ke non elitum ke cheng chora nang lang ka chini nang ji mate ka che thanang ji te ong pi khangyang lang la ke elitum ning kanakan thim le ching kilet ta la bang ke tangone la pen elitum ka charli nang ji mate ka tar lit nang ji ta hedum dola la si Jingki pon bom lo nan apor ke long hot la pen ili tum jasemen dak tok so pen jot kali rong along mate seminar along ili tum konan ma ka chetong ke joy ke long la hai hue lam ili tum ka tar lit mate ka che than ji ka che mum ji mang ke akenan so ili tum ekhai ka che pang thek ji bang akenan so la posi ili tum un an bang ke kamatha parsik jam nan la pen che than pon bom lo nan la pen ili tum un an ke kapachini ji than pon thu bom ji la pen pachini pon thu bom ji la si pining we kan ka we na ke lang dun ke thege ding arap ton han da choro lo la si aport olo posi pining we pharmana ban ke kadu we phan choro si kang ton ponik lo kadong